Ba etu meter box te para julai na test kura tu thik ase. Generate kuri lobo. To ATM card notun ase, to moi. Hello, hi guys. To sob manu ke good morning. To bhal din, bhal homoi aru loina aru bhal para aise. To aji to Sunday, aji to moi bi church jabole ase. To sob manu ke welcome back to my channel. To thik ase, to guys, to moi dress change kuribo, dress change kurina church jabo karne ulabole move kuribole ase. Aru yate sukra bi, tai bi taila dress change kuribo, to enia kurina jabole ase. Aru aji to moikhan ekta church te bi meeting thakibole ase, meeting te ki meeting thakibole ase, etu khan bi piche te share kuri dibo. To sai thakibi. To etia moikhan church kapra lagabole ase, kapra laga na ulabo. To etia around 9:30 hoise, 9:30 moikhan church te punchibo, enia hoina 10 nisna te church to start hoi jabo. To sai thakibi aru keep watching, pura video sabi, to support kuri dibi. To thik ase, to etia moi bishi deri nakuri na moi la kapra change kuribo. To sukra tu yate para hilibole mon e loa nai. To sabi. To thik ase guys, kapra change kuri lobo de. Kai, asamo. Chalo, let's go. Kai, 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 kai. Kai, kai, masamo kai. Asamo kai. Masamo. Chalo. Zum kalo. Dress change kurina ulai ase. Etia to church jabo karne. To church puncha piche te church lobo, loa piche te aru moikhan ekta meeting thakibole ase. To meeting tu kila meeting ase koile to, to moikhan Mother's Day karne moikhan meeting thakibole ase. To Mother's Day te ki kurile bhal hobo, ki kuribo, etu karne moikhan meeting kuribole ase. To etu karne aji moikhan meeting thakibole ase. To sai thakibi. To sob manu ke Ambas Happy Mother's Day. To moi Mother's Day din te aru vlog banabo paru na nai kobo napare. Etu karne sob manu ke Happy Mother's Day to kona sob manu ke janai di ase. Aru I hope to sob manu bi apni khan bi nijor nijor la jaga te bhal kuribo kona biswas ase. To moikhan bi aji meeting kurina ki kuribole ase, ki dile bhal hobo, etu khan moikhan bi decide kuri lobo. To piche te moikhan meeting loi la piche te enia hoina apni khan ke bi dikhai dibo, moikhan enia kotha kurise kona na. To sai thakibi, keep watching. To yat phale sukra tai, sukra aru ama bi ja ase. Moikhan hospital rasta punchise etia. Sukra aru taila ama. Aru etu hospital, yate hospital, kintu Peren View, to ifale rasta, ifale para huti jabo moikhan. To piche te log kuribo, to moikhan ki kotha kuribo, ki kuribo, etu khan apni khan ke bi moi piche te last te aru update dibo. To aji enika Sunday ase, Sunday te tu sabo ki hobo, to time pass karne after church chuti hua piche te, meeting khotom hua piche te time thakise koile tu ki hobo ki nohobo etu khan bi apni khan ke bi dikhai thakibo. To sai thakibi, keep watching. To hai hai. Aru aji laga moi la looks kinika ase koi dibi, ketia bi formal nalaga hoise, aji fresh aru laga ase, long long formal shirt na. To etu gana song book ase. Aru etu book etu aji moi report, moi laga report te likhibole ase. To bia hoile bi, soto hoile bi, kuribo najanile bi, moi bi ekta men society laga ekta leader, president bukhi na ase. Etu karne moi bi report likhibo lagi jai ase na meeting te. Etu karne thik ase, to sai thakibi, keep watching de. Piche te aru log kuribo. Moi church punchise, church la jaga te. To etia moi enter kuribo, church bitor jabo. Yate para jabo. To thik ase, to piche te church chuti hua piche te aru log kuribo de. Finally, ghor te aise de. Bishi deri kotha kurise. To enika decision loise to ki dile bhal hobo kona moikhan duita option lona ase to moikhan bi budget bi komti ase to etu karne umbrella nohoile to ekta bowl cup na mane sabji bowl khan nohoile ki ki enika table te, dining table te ulai na rakhi bole la enika bowl cup to tai la budget ki ase etu hisab te kuribole laga kotha kurise. To etu especially moikhan men society tu mane bishi din pra etu society bukhi na aha nohoi moikhan laga church tu mane I think amoi na bukha age te ekta leadership bukhise to etu time la tu eku budget income thaka nai to enia hoi na thaka tu to amoi bukhise to moi bukhi na to amoi khan kotha kotha moikhan to moikhan annual council te meeting kura time te moikhan church najabo mane church tu najabo hoile bi society bukhibo enia koise to. To enika ta council te para enika rule and regulation banai loise to enia hoise koile to kote para income ahibo na, kote para budget, kote para moikhan la te society bukhibo. To society bukhise koile to society karne bi Isor la kam kuribole kiba kuribole hoile bi to kotha kotha te example mani lobi to aji moikhan society ekta bukhise to society la te budget nai koile tu kunba jaga te bimar manu nohoile bi dukhia manu enia khan ke moikhan Isor la kam kurina modot dibole mon hoile bi tu moikhan la te poisa tu nathakile tu kam nai na. Etu karne moi bhabna kurina to ama khan nijor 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 la ghor te ama khan worship, family worship na, family worship thaka time te Isor la nam karne, men society la nam karne 1 taka hoile bi, 2 taka hoile bi, ghor family worship te ulai lobi kona moi laga, moi bhabna kurna advice lona moikhan ekbar emergency meeting thakise, meeting thaki na, to itu tu Mother's Day age te moi Mother's Day age te submit kuri lobo. Itu pra moikhan ki kuribo, ama khan karne kiba kibi ekta tu lobo, loi dibo kona enia kurna moi itu kura la ase. Hoile bi manu bishi manu dia, kunba manu dise, kunba manu dia nai. To enia hoina hoise, hoile bi moikhan kotha kurise, ki lobole ase, ki nalobole ase na. To etu tu bhal pra jana moikhan bi ama khan ke next Sunday te bhal pra gift dibo karne hope kuri na thakibo. To sob manu ke Happy Mother's Day. Age te bi koise, hoile itya bi Happy Mother's Day moi la side te pra. To moi laga life te ketia bi moi enika gift dibo para nai. Hoile bi this time moi enika leader bukhi na ekta moi bhal ekta kam tu kuribo. Moi jinda thaka time te, moi namura time te ekta bhal kam tu kuri na muribo kona etu laga mon decide kurna etu laga moi kurise. To etu tu gift dibole la tu hoise, hoile bi etu ki kona girja te enika te ki ki te hoile moikhan girja te hobi, dusra girja te hobi, hala sala bishi ase de, bishi olong solong bishi ase. Mon kunba jate namila bi thake. To society te mon namilise koile to ki kam kuribo paro na? Eku kam kuribo naparo. Society te mon mila na koile, society karne mon bikha na koile na, society karne mon bikha na kam kuribole mon na, mon ula na koile to eku kuribo naparo. Etu karne society karne to mon tu bikha na kam kuribo lage. Amoi la society ekla nohoi, dusra jaga jaga tate church society alag alag ase. Amokhan age te pra bi etu men fellowship tu dusra khan tu poila pra bukhi na takhan laga bishi bhal bi enika bi ja bi moi sob jaga te dikhi na ahi ase. Hoile moikhan la church eneka problem ase. Hoile bi eku nohoi, ekdin nohoi ekdin Isor pra bi rasta bhal ekta dikhabo koina biswas ase. Thik ase, to bishi kotha kuri ase. To moi etia moi dress change kuri lobo. Dress change kuri na moi town te ekbar jabole ase. Town te ki kuribole jabole ase koile to, tate etu Aadhaar card koise etu, ATM card pin generate kuribole jabole ase. To bai laga, maiki laga, to buini laga ase. To tai laga generate kuribo, generate kurina aha piche te moi aro ekta kam ase, etu bi piche te aro moi share kuribo. Tetia karne to moi dress change kurina moi move kuribo. Etu na ATM te pungcha piche te aro ekibar log kuribo de. So guys, to moi ATM card, ATM pungchise, to moi etia moi generate kuri lobo. To ATM card notun ase, to moi apni khan ke generate kura khan to dikhabo naparo, kile mane moi ekla ahi na ase, to moi generate kuri la piche te aro apni khan ke kotha kuribo de. To moi ATM tu moi generate kuri loise, generate kurina etia tu move kuribo ghor phale. To ghor jabo, ghor jana aro ekta kam ase, etu kam ki kuribole ja ase, ki kuribole ase, etu khan piche te aro moi koi dibo. To aji bi Sunday ase koile bi ki kuribo upai nai, baga dori tu kuribo lagibo, nakurise koile tu upai nai na. To moi la ekta kiba ekta bia hoina ase, etu banabole jabole ase, to piche te apni khan ke bi dikhai dibo, sai thakibi. To etia moi direct ghor jabo. To thik ase, to ATM tu moi generate kuri loise, generate kurina pura set hoise. To etia tu use kuribo paribo etu buini bi. To etia karne moi olop break loi lobo, piche te aro log kuribo de. To moi ghor te ahi pungchise, ahi pungchi na. To apni khan ke moi koi dibo, moi ki kuribole ekta kam jabole ase koa tu na. To sai thakibi de, moi dikhai dibo apni khan ke na. Moi la mic ase, mic loise na. Sorry. Etu pura na dikhai le eku nohoi. To apni khan ke dikhai dibo, etu paribo na nai. Mane etu sai, etu na. Etu tu poila tu bhal thakise hoile bi, etu moi laga papi la bacha khan pra na, etu kamri na dagi kuri dise to, to kam nakura hoise, etu karne moi pura kati na join kurisile hoile bi kam nakura hoise. Etu karne niche te ekta kokai ase, etu cousin ase, to mane tai la te jai na, tai ke kiba ekta idea kuribo paribo na nai, etu sabole na. Kile mane, ketia bar to etu mic na cholai le bia ase na, to etu mic cholaise koile to awaz to olop aro bhal ase. To aro etu upor te moi la etu tu jack laga ase, to speaker khan ki ki te bi etu khan cholabo pare na. Etu karne moi tai ke kiba upai kuribo paribo na nai jana hudibole ase. To moi etia jabole ase tai la ghor te. To tai la ghor te pungcha piche te kinika kuribo paribo, kinika ase, etu khan bi apni khan ke bi dikhai dibo. To moi etia move kuri ase tai la ghor te. Tai la ghor te ahina pungchise, to duijon try kuri sabo paribo na nai. Jodi para nai koile to upai nai. To poisa tha tente aro dusra order kurina use kuribo lagibo. To next, to etu first etu try kuribo. Etu bi bishi dam pra kina la ase to. Moi 1000 plus di na kina la ase. Etu karne etu bi philai dibole tu mon nai. Etu karne try kuri sabo, try kuri na jodi hua nai koile ki hobo sabo, to apni khan ke bi dikhai dibo paribo na nai na. To moi yate table te ani na rakhise, to etu wiring, main to etu wiring laga problem ase, to wiring tu kinika hobo, to moi join kura tu galti ase na kinika ase, nohole to etu la part khulibo, aru ephale mic la part kuri na dusra wiring pra kuribo paribo na nai, to bi try kuri sabo duijon. To sai thakibi, piche te update dibo. To solution paise, kali porsu to moi etu najulai na ene, etu banda karne kam kura nai. To etia etu meter box pra julai na test kura tu thik ase. To etu tu kuri loi lise, kuri lua piche kuri loi na tu use kuribo pari jabo na biswas ase. To try kuribo, ki hobo, cholabo parise koile bishi bhal. To piche te aru dikhai dibo de, etia tu etu la kam kuri ase, bana ase na. To guys, to finally join kuri na hoi jaise. To apni khan etu microphone dali na quality kinika ase, awaz kinika ase, apni khan comment section te kuri dibi. To etia pra to moi la vlog te moi etu la mic pra use kuri ase, mukbang te hoile bi, kote hoile bi. To etia etu pra journey kuribo. To apni khan awaz huni na sabi. First te moi normal, etu khali normal laga te moi record kura, aru etia microphone te pra record kura apni khan huni na comments kuri dibi. To thik ase, to moi etu tu banai loise, to alop piche te aru ghor jabo, to ghor ja piche te aru log kuribo. To tetia karne alop rest lo ase. To apni khan bi bhal pra thakibi etia tak. To sa kunba manu sai na aha nisna video te kinika lagise, to comments kuri dibi de. Moi ghor te aise, moi la hero sabi, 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 ki kuri ase? Ephale kitab puri ase, kitab puri ase tai khan na. Aru sabi tai tu. Oh, kote mini zoo? Etu mini zoo lo. To guys, to aji to enika Sunday ekta Sunday vlog ke ase, to mane enika din aji enika jaise, to aji laga vlog te apni khan ke kinika lagise, to apni khan comment section kuri dibi. Aro na, aji to church bi jaise, aro ATM laga pin bi generate kuri jaise, aro moi laga main, moi laga etu na, microphone, etu para moi tension thakise, etu banai loise, etia tu tension dur hoise, aji, etia para tu next vlog te para tu na, etu la microphone la awaz huni na aibo. To, sob manu bi bhal thakibi aro next vlog te aro log kuribo. To, etia karne sob manu ke bhal para thakibi na. Aro video bhal lagise koile to like kuribi, share kuribi, comments kuribi. Aro notun manu ase koile to subscribe kuri napahoribi, subscribe kurise koile to bell icon dabai dibi. Enika lifestyle vlog sai thakibo karne. Etia karne sob manu ke bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?